Шупашкарта ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Георгий хӑйӑвӗ Пӗтӗм Раҫҫей акци паянтан пуҫланчӗ. Ҫак кунсенче ҫӗршер волонтер Шупашкар урамӗсене тухма пуҫларӗҫ. Вӗсем ыркӑмӑллӑх паллине Георгий хӑйӑвне хула ҫыннисене валеҫӗҫ. Ку тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелисене тав тумалли хӑйне евӗрлӗ меслет шутланать. Паттӑрсене халалланӑ татӑка Шупашкарта пурӑнакансем республика лапамӗнче тата общество транспорчӗн чарӑнӑвӗсенче илме пултарӗҫ. Ӑна ҫи-пуҫ, сумка е автомобиль антенни ҫумне ҫирӗплетсе ҫыхса хураҫҫӗ. Кӑҫал 50 000 ытла хӑю валеҫме палӑртнӑ.